this month on understanding our spiritual DNA. Pero estamos hablando este mes sobre entendiendo nuestro ADN espiritual. Just in the natural DNA is just an amazing subject to study. Solo en lo natural, el ADN es algo tan emocionante estudiarlo. But DNA is spiritual in the sense that God created it. Pero ADN espiritual es en el sentido de que Dios nos creó. And there's also a spiritual DNA that we've been talking about. Y también hay un ADN espiritual que también hablamos de eso. Today I want to speak to you on our DNA makes us sons of God. Hoy el pastor quiere hablar acerca de nuestro ADN nos hace hijos de Dios. Look at 1 John chapter 3. Mira lo que dice el primero de Juan capítulo 3, verses 1 and 2. versículo 1 y 2. Behold, what manner of love the Father has bestowed upon us that we should be called the sons of God. Mirar cuán gran amor nos ha dado el Padre para que seamos llamados hijos de Dios. Say, I am a son of God. Diga, yo soy hijo de Dios. The Bible says there's neither male nor female in Christ Jesus. La palabra dice que no hay hombre o mujer en Cristo Jesús. And so when it calls us sons of God, both male and female, Entonces cuando Él nos llama hijos de Dios, quiere decir hombres y mujeres. and it's saying that we are on equal basis with Jesus, the Son of God. Y Él nos está diciendo que nosotros somos iguales con Jesús, el Hijo de Dios. In other words, we've been elevated to that same position that where Jesus sits right now. En otras palabras, que nosotros hemos sido elevados a la misma posición donde Jesús está. Look at verse 2. Mira lo que dice el versículo 2. Now, we're not saying we are God. We're just saying God has elevated us. Ahora no estamos diciendo que nosotros somos Dios, solo estamos diciendo que Dios nos ha elevado. Look at verse 2. Beloved, now are we the sons of God. Y lo que le dice el versículo 2 es, amados, ahora somos hijos de Dios. Right now, we're sons of God. Ahorita somos hijos de Dios. We're not going to be sons of God when we get there. No vamos a ser hijos de Dios cuando lleguemos allá. Now we are the sons of God. Ahora somos los hijos de Dios. And it doesn't yet appear what we shall be, but we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. Y aún no se ha manifestado lo que seremos, pero sabemos que cuando Él sea manifiesto seremos semejantes a Él, porque le veremos tal como Él es. When he shall appear. Cuando Él se aparezca. I always like to remind us that Jesus is coming soon. Siempre me gusta recordarles que Jesús va a venir pronto. He's not coming someday, he's coming soon. Él no va a venir un día, Él viene pronto. That's what he said. Eso es lo que él dice. That he is coming soon, whatever soon means to him. Que Él viene pronto, lo que signifique pronto para Él. 2,000 years ago when he said, I'm coming soon. 2000 años atrás cuando Él dijo, vengo pronto. He meant soon. Él quiso decir pronto. He still means it today. Y todavía Él quiere decir eso hoy. That means that we have to be ready at every moment. ¿Qué quiere decir eso? Que tenemos que estar listos en todo momento. Because he's coming soon. Porque Él viene pronto. That means it could be today, it could be tomorrow. ¿Qué quiere decir? Que puede ser hoy o puede ser mañana. But we're so glad that the day is coming. Pero estamos tan contentos de que el día viene. Where we will be able to see him face to face. Donde vamos a poderle ver a Él cara a cara. And so the scripture says, entonces la escritura dice, now are we the sons of God. Ahora somos los hijos de Dios. When we come to Jesus, cuando nosotros venimos a Jesús, it's more than just a religious experience that we have. Es más que una experiencia religiosa que tenemos. When we are saved, there's different expressions for what happens. Cuando nosotros somos salvados, hay muchas expresiones de lo que pasa. Why does it say that we are saved? ¿Por qué quiere decir que somos salvos? Sometimes it says we're new creations. A veces dice somos nueva creación. Sometimes it says we're born again. Otras veces dice somos nacidos nuevos. But it also says we are saved. Pero también dice que somos salvados. Saved doesn't mean that you became a Christian. Salvado no quiere decir que tú ahora eres cristiano. Saved means that you've been saved from the judgment that's coming to the world. Salvado quiere decir que ahora tú eres salvado del juicio que viene al mundo. And so coming to the Lord, entonces vendiendo al Señor, whether we call it being saved or born again, aunque le llamemos a ser salvos o nacidos nuevos, we have to begin to elevate the way we see ourselves now. Tenemos que empezar a elevar la manera que nos vemos ahora. Unfortunately, when we get saved, desafortunadamente cuando nosotros somos salvados, we feel a little better. Nos sentimos un poco mejor, a little closer to God. Más cerquitas a Dios. We have friends that are thinking alike. We're on the same page now. Tenemos amigos que pensamos igual, estamos en la misma página ahora. And there's more hope that comes into our life. Y hay más esperanza que viene a nuestras vidas. Maybe some bad habits have been broken because you got saved.
A lo mejor unos malos hábitos han sido quebrantados porque ahora somos salvos. Your family is adjusting, getting into a little better place. Nuestras familias están siendo ajustadas a estar en un mejor lugar. You're not breaking windows every weekend like you used to. No estás quebrando ventanas cada semana, cada fin de semana como antes lo hacíamos. So things are better. They're going a little better for you. Entonces las cosas son mejor, están yendo un poco mejor para nosotros. And so we think that's salvation. Y entonces pensamos nosotros, oh, eso es salvación. And those are all good things and good things that happen. Y todas esas cosas son cosas buenas que han pasado. But it was much more than that. Pero es mucho más que eso. When you said, Jesus, come into my life. Cuando tú dices, Jesús, ven a mi vida. I said it was much more than just life getting better. Acabo de decir, hay más que eso, que solo la vida siendo mejor. We received spiritual DNA Nosotros recibimos espiritualmente un ADN that fundamentally changed us on the inside. que fundamentalmente nos cambia por dentro. It changed us. Nos cambia. At that moment, En ese momento it changed us. nos cambió, It transformed us. nos transformó, It made us a new person. nos hizo una nueva persona. Not just a different person, No solo una persona diferente, a new person. una nueva persona. That's why Jesus described it as being born again. Por eso Jesús lo describe como ser nacidos de nuevo. When you're born, that's a new person. Cuando tú eres nacido, es una nueva persona. You don't call your baby, oh, we got a different person in the family. No, it's a new person. Tú no le llamas a tu bebé, oh, tenemos una diferente persona en la familia. No, es una nueva persona. And so Jesus said in John 3:3, Entonces Jesús dice en Juan 3:3, Jesus answered and said to him, verily, verily, I say to you, except or unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. versículo 3 dice, respondió Jesús y le dijo, de cierto te digo, que a menos que uno nazca de nuevo, no puede ver el reino de Dios. He says, you were born again. Él dice, tú eres nacido de nuevo. You must be born again. Tienes que ser nacido de nuevo. Jesus was adamant. He was serious about that. Jesús era serio acerca de esto. Because what we needed was not just a lifestyle change. Porque lo que necesitamos no es solo un estilo de vida que cambie. We needed to be born again. Necesita que sea nacido de nuevo. You don't need God to change things in your life. No necesita Dios que cambie cosas en su vida. People can change. La gente puede cambiar. People can say, I'm going to stop drinking. La gente puede decir, oh, voy a dejar de tomar. And they can stop without God. Y lo pueden hacer sin Dios. What we needed was not just to change our way of life. Lo que nosotros necesitamos no era simplemente cambiar nuestra manera de vivir. We needed a change of heart. Nosotros necesitamos cambiar nuestro We corazón. needed a change of heart. Necesitamos un cambio de corazón. And that's what Jesus did for us. Y eso es lo que Jesús hizo por nosotros. If you want a relationship with God, Si usted quiere una relación con Dios, it's not about finding a church. no es acerca de encontrar una iglesia. It's about finding a church where you can be born again. Es acerca de encontrar una iglesia donde usted pueda ser nacido de nuevo. Jesus said, Jesús dice, you must be born again. tú tienes que ser nacido de nuevo. He didn't say find church or find religion. Él no dijo encuentra una iglesia, encuentra una religión. Nicodemus was already religious. He was the man he was talking to. Nicodemo ya era religioso, él era el hombre con el que Jesús estaba hablando. Nicodemus went to church every Sabbath day, which was Saturday back then. Nicodemo ir a la iglesia cada día sabático, que eran los sábados. And now we celebrate the Lord on Sunday, the Lord's Day. Ahora nosotros celebramos al Señor los domingos, que es el día del Señor. I feel a little awkward because I'm usually dressed up for the Lord's Day. Me siento un poco raro porque normalmente estoy vestido para el día del Señor. This is the day that the Lord has established for the church. Este es el día que el Señor ha establecido para la iglesia. But anyhow, Pero de todos modos, that aside, just a little parenthesis there. eso hay un lado, un pequeño paréntesis ahí. He said, you must be born again. Él dice, tú tienes que ser nacido de nuevo. God is a God of absolutes. Dios es un Dios de cosas absolutas. He is an absolute God. He doesn't change. Es un Dios absoluto, Él no cambia. And it begins with accepting Jesus. Y empieza con aceptando a Jesús. The Bible says there's only one name under heaven. La palabra dice que nomás hay un nombre bajo el cielo. There's a lot of religions out there, Hay muchas religiones allá afuera, but there is only one name. pero solo hay un nombre. Look at Acts 4:12. Mira lo que dice Hechos 4:12. Say God is a God of absolutes. Diga, Dios es un Dios absoluto, Of absolutes. de absolutos. People don't like absolutes. Human beings, we don't like absolutes.
La gente no le gusta absolutos. El humano no le gusta lo absoluto. Unless they're absolutes that we establish. A menos que sean absolutos que nosotros establecimos. Unless there are rules, then we like them. A menos que sean reglas, entonces ya nos gusta. But God is a God of absolutes for everyone. Pero Dios es un Dios de absolutos para todo. Look at Acts 4:12. Mira lo que dice Hechos 4:12. This is what he says. Eso es lo que él dice. Neither is there salvation in any other. Y no hay en ninguna otra salvación. Sorry, Buddha, there's only one name. Ay, nos disculpan, Buda, pero nomás hay un nombre. For there is no other name under heaven given among men whereby we must be saved. Porque no hay otro nombre bajo el cielo dado a los hombres en cual podamos ser salvos. The only way to be saved De la única manera que podamos ser salvos from God's judgment that's coming. del juicio de Dios que viene. Right now we're living under the goodness and grace of God. Ahorita estamos viviendo sobre la bondad y la bondad de Dios. But the day is coming Pero el día viene when the Bible says God will judge every human being. donde la Biblia dice que Dios va a juzgar a cada ser humano. And those who accepted Jesus as Savior and Lord Y aquellos que han aceptado a Jesús como su Señor y Salvador will escape judgment. van a escapar el juicio. God is a God of absolutes. Dios es Dios de absolutos. He hasn't changed on that. Él no ha cambiado en eso. One name, Un nombre, the name of Jesus. el nombre de Jesús. Look at Philippians 2:10. Mira lo que dice Filipenses 2:10. At the name of Jesus, there's the name right there. Al nombre de Jesús, hasta el nombre otra vez. Every knee must bow Cada rodilla se tiene que doblar. of things in heaven, in earth, and under the earth. Los que están en los cielos, en la tierra y debajo de la tierra. And so God is letting the world know Entonces Dios le está dejando al mundo saber that Jesus is the answer. que Jesús es la respuesta. That there is no other God. Que no hay otro Dios. That there is no other name. Que no hay otro nombre. That there is no other Savior. Que no hay otro Salvador. And He's not backing off. Y Él no se está echando para atrás en eso. No matter how many religions show up, No importa cuántas religiones se muestren ahí. no matter how the intelligent people come up with rationale and logic about God, No importa cómo la gente inteligente viene con racionalidades y cosas acerca de Dios. God is not backing up from Jesus. Dios no se está echando para atrás de Jesús. Religions are man's way of being pleasing to God. Religiones son unas cosas que el hombre inventó para agradar a Dios. For them to feel like they're being accepted by God. Para que ellos se sientan como que están siendo aceptados por Dios. You know, the devil uses religion Mira que el diablo usa la religión so that through religion he can receive worship from the people para que a través de la religión él pueda recibir adoración del pueblo, de and la to gente. keep man away from God. Y para mantener al hombre separado de Dios. That's why the devil thrives in religions. Por eso es que el diablo le encanta la religión. You and I as believers Usted y yo como creyentes have to be very careful that we not get religious. tenemos que estar muy cuidadosos de que no entremos en religión, Because that's a gateway, that's an open door for the enemy. porque es una puerta abierta para el enemigo. Throughout history, A través de la historia we see how the religions became devil worshippers. vemos cómo las religiones se convirtieron en adoradores del diablo. This is why God would have the people of Israel destroy all the nations where they went in. Esto es por lo cual Dios le decía al pueblo de Israel que destruyeran las naciones donde ellos entraban, He would destroy them completely. que los destruyeran completamente. In some cases, He would even kill off all of the animals. Y muchas veces también destruía todos los animales, mataba a todos los animales. It depended how deep they were into satanic and devil worship. Dependía de cuán adentrados ellos estaban en la adoración satánica. Watch this in Deuteronomy chapter 7. Mira esto es de Deuteronomio 7. What I'm going to talk to you about for just a moment Mira lo que le quiero platicar acerca de esto en un momento. is something more that we would maybe talk about in a Bible study, but it's important this morning. Es algo más que deberíamos de hablarlo en un estudio bíblico, pero es importante en esta mañana. And we can't go into a lot of detail, but I want you to see the mindset of God, Y no podemos entrar en detalle, pero quiero que vean la mente de Dios, how He thinks. cómo Él piensa. Look at verse 2. Mira el verso 2. And when the Lord thy God shall deliver them before you, watch this, you shall destroy, smite them, and utterly destroy them. And you shall make no covenant with them, neither show mercy to them. Mira que dice el versículo 2. Y cuando Jehová tu Dios te haya entregado delante de ti
y tú les hayas derrotados, mira esto, entonces destrúyelas, porque completo no harás alianza con ellos, ni tendrás de ellas misericordia. What do you say? Kill them off. Lo que estaba diciendo, mátalos a todos. Don't have any mercy on them. No tengas misericordia de ellos. Does that sound like the God you listen to on television sometimes? Eso se escucha como un Dios que usted lo escucha en la televisión a veces. God is a God of great love and great mercy. Dios es un Dios de un grande amor y grande misericordia. But He's also the judge of the earth. Pero también es el juez de la tierra. Look at verse 4. Mira lo que dice el verso 4. He says, this is why you're supposed to destroy them. Y esto dice, esto es por lo cual tú tienes que destruirlos. For they will turn away your son from following me, Porque desviarán a tus hijos en pos de mí. that they may serve other gods. Y servirán a otros dioses. See, God is a jealous God. Mira que Dios es un Dios celoso. He says, if this happens, Si esto pasa, the anger of the Lord will be kindled against you and destroy you suddenly. de modo que el furor de Jehová se encenderá sobre vosotros y pronto os destruirá. You know what God was saying and doing while there was that stillness and we were bowing down before Him? ¿Sabe lo que Dios estaba haciendo cuando nosotros estábamos calmados y rindiéndonos ante Él? I want your heart. Yo quiero tu corazón. Worship me and me only. Adórame a mí y solo a mí. Bow yourself to me. Rinde tu persona a mí. He's never changed. Él nunca cambia. When He was having them destroy the gods of the Old Testament, Cuando Él pedía que destruyeran a los dioses del Antiguo Testamento, He's still calling on us to destroy the gods that keep us from Him. Él todavía nos está llamando que nos destruyamos aquellos dioses que nos mantienen alejados de Él. Did we read verse 5? Not yet. But this is how you will deal with them. Y You estos- shall destroy their altars, break their images, and cut down their groves, and burn their graven images with fire. Y el versículo 5 dice, y ciertamente así habéis de proceder con ellos. Derribaréis sus altares y romperéis sus piedras rituales. Esto se hizo para abajo. Hold on. Sus piedras rituales y sus árboles de acera y quemaréis sus imágenes en el fuego. God is a God of absolutes. Dios es un Dios de absolutos. God is a God of absolutes. Dios es un Dios de absolutos. He doesn't play games. Él no juega juegos. He's a God of great love, Es un Dios de grande amor, great mercy, grande misericordia. but He's a God of absolutes. Pero es un Dios de absolutos. And He says, this is why you're to do it. Y él dice, es por eso la razón por la cual lo tienes que hacer. For you are a holy people to the Lord your God. Porque tú eres un pueblo santo para Dios. You and I are a holy people to God. Tú y yo somos pueblo santo para Dios. The Lord your God has chosen you to be a special people to Himself. El Señor tu Dios te ha escogido para ser pueblo especial para Él. Above all people that are upon the face of the earth, Sobre toda la gente que está sobre la faz de la tierra. He's chosen us to be special. Él nos ha escogido a nosotros para ser especiales. We are His special people. Nosotros somos su pueblo especial. So when the world comes in, Entonces cuando el mundo se mete, and we have a lot of so-called intellectual people in the world today, y tenemos mucha gente llamada intelectual en el mundo hoy, except when it comes to the simplicity of Jesus. excepto de cuando se trata acerca de la simpleza de Dios, de Jesús. Their minds are blinded. Sus mentes están cegadas. But God has an answer to the intellectuals of the world. Pero Dios tiene una respuesta para lo intelectual del mundo. He has questions for them. Él tiene preguntas para ellos. He says, look up, figure out how creation was made. Y él dice, mira para arriba y figura cómo la creación fue hecha. Figure out the stars and the moon and the sun. Figura las estrellas, las lunas y las estrellas. The universes that continue to be created. Los universos que continúan siendo creados. Do you know how that was done? ¿Sabes cómo eso fue hecho? Do you know how it keeps going? ¿Sabes cómo siguen creciendo? Look across the oceans. Mira a través del océano. Who put the boundaries so the oceans won't over flood into the cities? ¿Quién puso las líneas en los océanos para que no se salgan de su lugar, de su cauce? There are times when there are storms that causes the oceans to rise. Hay tiempo donde hay tormentas que causan que el océano se salga. But generally, if you live in a beach area, Pero generalmente si usted vive en la playa, you're pretty confident to go to the beaches usted está muy confiado de ir a las playas. because God has placed limits Porque Dios ha puesto límites. and says the water will stop right here. Y dice, el agua se va a detener aquí. So He tells the intellectuals, who figured that out? Y él le dice a lo intelectual, ¿quién figuró eso?
When Job was being a little high and haughty, Cuando Job estaba haciendo un poquito altivo, he began to ask him these questions. él empezó a preguntar esas preguntas. Where were you when I laid the foundations of the earth? ¿Dónde estabas tú cuando yo puse los fundamentos de la tierra? God is a God of absolutes, Dios es un Dios de absolutos. and God stands alone above every other God. Y Dios se mantiene solo sobre cualquier otro Dios. Look at this in Romans 1:19. Mira lo que dice Romanos 1:19. Because that which may be known of God is manifest in them, for God has showed it to them. Porque lo que de Dios se conoce es evidente entre ellos, pues Dios hizo que fuese evidente. Here he's talking about rebellious people who don't believe in God. Aquí está hablando acerca de gente rebelde que no cree en Dios. And he's saying, just look at creation. Y él está diciendo, nada más mira la creación. Look at verse 20. Mira lo que dice el verso 20. For the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen. Por lo invisible de él, su eterno poder y deidad se deja ver. Being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead. Desde la creación del mundo, siendo entendido que en las cosas creadas de modo que no entienda excusa. So that they are without excuse. Para que no tengan excusa. So that they are without excuse. Para que ellos no tengan excusa. They can't figure out creation. No puede figurar creación. And they're trying to say there's no God. Y ellos tratan de decir que no hay Dios. You know why? ¿Sabes por qué? Because you must be born again Porque tienes que ser nacido de nuevo to see the kingdom of God, para ver el reino de Dios, to understand the kingdom of God, para entender el reino de Dios, to get a glimpse of Jesus and all of his majesty. para que podamos saber la grandeza de Jesús y su majestad. Why must we be born again? ¿Por qué tenemos que ser nacidos de nuevo? Why is it so absolute? ¿Por qué es tan absoluto? When Adam sinned, Cuando Adán pecó, he lost his divine nature él perdió su naturaleza divina and he took on the nature of sin. y él tomó la naturaleza de pecado. And that nature of sin was passed over to every one of us. Y esa naturaleza de pecado fue pasada a cada uno de nosotros. So we were born with a nature of sin. Entonces nosotros fuimos nacidos con naturaleza de pecado. It was a dilemma. Era un dilema. As much as God loved man, Así como Dios amaba tanto al hombre, he could not allow sin. él no pudo permitir pecado. So he put the plan of redemption of Jesus Entonces into play. él puso el plan de redención en Jesús. Remember Adam and Eve, they weren't allowed back in the garden. ¿Se acuerda que Adán y Eva no fueron permitidos que regresaran al jardín del Edén? Once they sinned, Una vez que pecaron, God put angels with flaming swords at the entrance. They couldn't come back. Dios puso ángeles con espadas de fuego. No podían regresar. They were cast out of God's presence. Ellos fueron echados fuera de la presencia de Dios. The first one that was cast out was Satan and the rebellious angels. El primero que fue echado fuera fue Satanás y sus ángeles rebeldes. The second was Adam and Eve. El segundo fue Adán y Eva. The third happened during Noah's flood. El tercero pasó mientras el diluvio de Noé. And the last batch Y el último grupo will be those who don't accept Jesus Christ as Lord and Savior of their life. van a ser aquellos que no aceptan a Jesús como su Señor y Salvador en sus vidas. That's why we must be born again. Por eso tenemos que ser nacidos otra vez. When we're born again, we receive the DNA of heaven, Cuando nosotros somos nacidos otra vez, nosotros recibimos el ADN del cielo, the DNA of Jesus himself. el ADN de Jesús, del mismo The Jesús. Bible calls him the firstborn. La Biblia le llama a él el primer nacido. Look at 2 Peter 2:4 Mira lo que dice 2 de Pedro 2, or 4. Romans 8:29. We skipped a few there. Romanos 8:29. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Sabemos que a los que antes conoció también los predestinó para que fuesen hechos conforme a la imagen de su Hijo, a fin de que Él sea el primogénito entre muchos hermanos. He's our firstborn. Él es nuestro primogénito. We were made after his order. Nosotros fuimos hechos antes de su orden. We have his DNA. Nosotros tenemos su ADN. What does that mean? ¿Qué quiere decir eso? The relationship that Jesus had with his Father, La relación que Jesús tiene con su Padre, we have it today. nosotros la tenemos hoy. The authority that Jesus had, La autoridad que Jesús tiene, we have. nosotros tenemos. The power that Jesus had, El poder que Jesús tiene,
that he had when he was in the earth, que él tuvo cuando estaba en la tierra, we have today. nosotros lo tenemos hoy. The favor that Jesus El had, favor que Jesús tenía, we have. nosotros lo tenemos. Everybody wants favor, Todos queremos favor, but we're not stopping right there. pero no nos vamos a detener ahí. The power over temptation, El poder sobre la tentación, the power over addiction el poder sobre la adicción that Jesus had, que Jesús tenía, we have today. lo tenemos nosotros hoy. Don't make excuses for your flesh. No haga excusa, no excusa su carne. Tell your flesh, hang on. Dígale a su carne, espérate. I have the DNA of Jesus. Yo tengo el ADN de Jesús. I have his authority. Yo tengo su autoridad. I have his power. Yo tengo su poder. I have power over temptation and every addiction in my life. Yo tengo poder sobre la tentación y cada adicción en mi vida. Everything that Jesus had power and authority over, Todo por lo cual Jesús tenía poder y autoridad sobre, we have it today. nosotros lo tenemos hoy. Why? Because we're born again. ¿Por qué? Porque somos nacidos de nuevo. And we have his Y DNA. nosotros tenemos su ADN. And we're part of the family of heaven. Y somos parte de la familia del cielo. We have power over sickness and disease in our bodies. Tenemos poder sobre la enfermedad y dolencias en nuestro cuerpo. And wherever it shows up, Y donde quiera que se enseñe. we have power and authority over demons Nosotros tenemos poder y autoridad sobre demonios and every work of the devil. y cada obra del diablo. Anything the devil is working in your life, Cualquier cosa que el diablo está trabajando en su vida, you have authority over it. usted tiene autoridad sobre eso. If he couldn't do it to Jesus, he can't do it to you. Si él no se le pudo hacer a Jesús, no se lo va a poder hacer a usted. Everything that Jesus lived as a human being, Todo lo que Jesús vivió como ser humano we have available to us today. fue hecho disponible para nosotros hoy. You don't have to Thank you. wish you could be like Jesus. Usted no tiene que desear ser como Jesús. You just have to grow to be like Jesus. Usted solo tiene que crecer siendo como Jesús. Because we have his DNA. Porque nosotros tenemos su ADN. Everything that he was in the earth, we are today. Todo lo que Él fue en la tierra, nosotros somos hoy. Everything that Jesus is in heaven, Todo lo que Jesús es en el cielo, we are here on earth. nosotros somos aquí en la tierra. The Bible says we're seated with him. La palabra dice que nosotros estamos sentados con Él. Whenever it talks about believers, Cuando habla acerca de los creyentes, it always connects us with Jesus. siempre nos conecta con Jesús. Look at 1 John 4:17 as we come in for a landing. Mira lo que dice primero de Juan 4:17, así como empezamos a aterrizar. Herein is our love made perfect, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, watch this, so are we in this world. En esto se ha perfeccionado el amor entre nosotros para que tengamos confianza en el día del juicio, en que como Él es, mire esto, así somos nosotros en este mundo. As he is, I am. Así como Él es, nosotros somos. Why? Because we have his DNA. ¿Por qué? Porque nosotros tenemos su ADN. We have been made the sons of God. Nosotros hemos sido hechos hijos e hijas. That's not in the future, that's right now. No es en el futuro, es eso ahorita. We can begin to act like sons of God. Podemos empezar a actuar como hijos de Dios. How does a son of God act? ¿Cómo un hijo de Dios actúa? Read the Gospels. Lee los evangelios. Everything you see Jesus do, you could do. Todo lo que tuviste a Jesús hacer, tú puedes hacerlo. However he lived, you can live. Como Él vivió, tú puedes vivir. If he lived free over sickness and disease, Si Él vivió libre de enfermedad y dolencias, don't settle for anything less. no se mantenga usted a algo menos. You just got to get upset about what the devil is doing in your life. Usted se tiene que poner un poco molesto acerca de las cosas que el diablo está haciendo en su vida. You got to kick him out of your body. Lo tiene que echar para afuera de su cuerpo. You got to kick him out of your house, Lo tiene que patear para afuera de su casa. out of your finances, Fuera de sus finanzas. wherever he's trying to crawl in. Donde quiera que Él está tratando de gatear para meterse. You got to kick him out. Lo tiene que echar para afuera. The way Jesus is now, you and I should live on earth. De la manera que Jesús es ahora, nosotros tenemos que vivir en la tierra. We are sons of God. Somos hijos de Dios. We have the DNA of God. Tenemos el ADN de Dios. We are born again. Somos nacidos otra vez. We don't have that old nature anymore. No tenemos esa naturaleza antigua nomás. You read some versions of the Bible, Usted se lee algunas versiones de la Biblia, the modern versions, las versiones modernas, and they say we have a sinful nature. y dicen que tenemos una naturaleza pecaminosa. That's just a version of the real thing. The real thing says that we are born again. Eso es una versión de lo que es
la escritura correcta dice que nosotros somos hechos nacidos de nuevo. Our sinful nature Nuestra naturaleza pecaminosa was crucified on the cross. fue crucificada en la cruz. We are born again. Somos nacidos de nuevo. We have his DNA. Tenemos su ADN. We have his DNA. Tenemos su ADN. We have his DNA. Tenemos su ADN. We are sons of God. Somos hijos de Dios. We are sons of God. Somos hijos de Dios. We're not weaklings. We're not weaklings. No somos débiles. We're strong in the Lord in the power of his might. Somos fuertes en el Señor y en el poder de su grandeza. We're not victims anymore. No somos víctimas más. Well, my family did this. Pero mi familia hizo esto. My dad did this. Mi papá hizo esto. My mom did this. Mi mamá hizo esto. My family did Mi this. familia hizo esto. No, we're not victims anymore. No somos víctimas. We're sons of God. Somos hijos de Dios. We have his DNA. Tenemos su ADN. And because of that, Y por eso the Bible says that we are more than conquerors. la Biblia dice que somos más que vencedores. You're not trying to conquer sin. Usted no está tratando de vencer el pecado. Just step on it. Usted nomás píselo. It's already been done for you. Ya fue hecho por ti. Jesus defeated sickness, sin, and disease. Jesús venció el pecado, la enfermedad y dolencias. In the world, you'll have tribulations. En el mundo tú vas a tener tribulación. So the enemy will throw stuff at you. El enemigo te va a tirar cosas a ti. But Jesus said, be of good cheer. Pero Jesús dice, ten buen ánimo. Put a smile on your face. Pon una sonrisa en tu rostro. You have overcome the world Tú ya has vencido el mundo through him. a través de Él. As he is, Así como Él es, so are we in the world. somos nosotros en el mundo. Sons of God. Hijos de Dios. I have his DNA. Tengo su ADN. Get up in the morning when you look in the mirror. Levántate en la mañana cuando te mires en el espejo. That's the worst time to look in the mirror, but when you do, Ese es el peor tiempo de verte en el espejo, pero cuando te mires, say, I have the DNA of God. repítese a sí mismo, yo tengo el ADN de Dios. I'm going to walk in total victory today Voy a caminar en victoria completa hoy, because I'm a new person. porque soy una nueva persona. I'm a new Soy creation. una nueva creación. I have the DNA of God. Yo tengo el ADN de Dios. I belong to him. Yo le pertenezco a Él. He has made me his son. Él me ha hecho su hijo. He has recreated me. Él me ha recreado. He has made me a new creation Él me ha hecho una nueva creación. after the order of Jesus Después del orden de Jesús and after the image of y Jesus. siguiendo la imagen de Jesús. In other words, you look just like Jesus. En otras palabras, tú te miras así como Jesús. Just like brothers and sisters look alike. Así como hermanos y hermanas se parecen. If you'll declare what God has said about you, Si tú declaras lo que Dios dice acerca de ti, the devil will confuse you for Jesus. el diablo te va a confundir por Jesús. He says, is that Jesus Y va a decir, ¿ese es Jesús or is that Gio? o ese es Gio? Who is it? ¿Quién es? Because it sounds like Jesus. Porque se escucha como Jesús. It looks like Jesus. Se mira como Jesús. He acts like Jesus. Actúa como Jesús. Why? Because we have the same DNA. ¿Por qué? Porque tenemos su mismo ADN. You know why some people confuse you? Pues ¿sabe por qué mucha gente lo confunden? You look like I thought you were your sister. Yo creí que era alguna de tus hermanas. Sometimes I confuse a couple of the girls here. A veces confundo a varias de las muchachas aquí. I say, wait a minute, didn't we say hi already? Y le digo, espérate, que ya nos saludamos. It's that DNA. Ese es ADN. That's in the natural. Eso es lo natural. It works the same in the spiritual. Funciona igual en lo espiritual. We have his DNA. Tenemos su ADN. We are the sons of God. Somos los hijos de Dios. We have new DNA. Tenemos nuevo ADN. All the old DNA Todo el ADN viejo that reflects your old nature, que reflejaba tu vieja naturaleza, that reflects the devil and his works, que reflejaba el trabajo del diablo. you can begin to say no more. Usted puede empezar a decir, no más. I am a new creation. Soy una nueva creación. I am a son of God. Soy hijo de Dios. I have new DNA. Tengo un nuevo ADN. Have I said it enough to where it got on the inside of you? Le he dicho lo suficiente que ya ha entrado en usted. We are new people in Christ. Somos nueva gente en Cristo. We are new people in Christ. Somos nueva gente en Cristo.